Domo minasan, kita mencoba untuk menjadi car vlog beneran. Car vlog beneran. Kita coba POV, tapi bukan melihat dari view saya. Biasanya kalau POV kameranya ditaruh di atas kepala ya. Tapi ini enggak. Jadi terserah mau dibilangnya video apa. Ini pakai Accord Maestro. Kita mau destinasi kita kali ini mau ke pinggiran apa sih? Kota Depok. Pinggiran kota Depok. Meskipun baru keluar aja udah macet nih, padahal baru jam 2. Klakson JDN. Habis. Jadi kalau pakai mobil ini tuh ada yang naik, ada yang turun. Yang naik RPM, yang turun bensin. Kita juga ngetes rem baru. Keren ya, knalpot bocor. Jadi tadi gue mau nanya, suara knalpot itu masih kedengeran gitu. Ya? Karena knalpot bocor jadi meledak. Suaranya gokil ya. Kalau kita konvoy sama Honda aja.
Honda. Mbak yang nyetir, aduh nggak kelihatan cuk. Majuin dah ini. Ini kan berapa? 100, Mbak. 100. Iya. Set, ya Mbak. Ayo Mbak. Ayo Mbak. Aduh, 2 kali. Everywhere macet. Macet Ya, everywhere. Bogor sudah macet. Boleh saja, asal jangan sampai rasa sayang sama istri hilang. Quotes today. Quote of the day, ya enggak? Quote of the day. Anjing stuck dong ini. Kan yang itu enak. Ah, udah mati nasinya kalau udah nggak macet. Sama kayak bulu nyamuk. Karena kalau nggak susah, mobilnya pendek. Pendek kan. Mudah juga pakai ini. Sangat recommended. Silakan teman-teman beli di lampu merah. Pinggir jalan. Akhirnya masuk tol. Panasnya masuk sini nih. Panas mesin masuk ke dalam ternyata. Ada lubang yang nggak ditutup kayaknya. Ini masuk. Ah, tapi ada itu molen. Enak tuh sore. Oke, selesai. Karena bensinnya habis. Langsung berasanya parah banget ya. Hah? Berasanya langsung jauh banget. Apa aja? Itu tadi kan agak naik tuh di atas garis. Iya, Berasa lah segitu Pak, gila. berasa. Ojeknya jauh banget, 4.000. Turun aja 1.500.
mobil ini panjang, jadi jarang banget pakai gigi 5. Kiri lagi tuh, Hah? kiri lagi. Mbak, tutup ya? Oh bisa jadi lagi. Masuk. Ya ditutup lagi. Ada be. Masuk terus kiri. Gila, gokil 150. Boleh. Enteng banget ini mobil. Gokil. Kalau udah fitnya enteng banget. Gua sampai ngeri. Berarti ini masih bisa di atas 150, 160. 200 kan waktu itu pas di Dopi bawa. Kata lu 140 sih Dopi. 200 nge yang dari Ancol. Oh, Dari tol Ancol. Kata dia mobil gua pada pelan-pelan semua. Pas diliatin set 200 dia lari. Ya, iyalah pada pelan lu 200. Jadi ini pernah sampai 200 km teman-teman. Itu dari tol Ancol. Malam-malam. Gas santai. Nggak kerasa. Dikiranya orang-orang pada bawa mobil pelan. Pas lihat speedometer 200 di sini larinya. Gesek-gesek dulu ya. 2 kali aja lu kehitungnya. Kenapa? Tahu-tahu kehitungnya 2 kali. Nggak bakalan lah. Dia kan pakai Iya. dan belum ketutup lagi portalnya. Iya. Pendek dul. Pas Witek ngeri banget. Tet langsung Bilang pendek jaraknya. jarak apa ya? Ini sampai lampu merah, pintu tol keluar. Tes rem. Bensinnya.
Tai. Naik lagi dong. Enggak lah, nggak akan berlaku 2 kali buat lu. Bensinnya. Hela Tutun emang nggak pernah salah. Enak banget suaranya. Apa itu? Klakson. Kalau untuk mobil-mobil tahun-tahun di bawah 2000 emang cocok banget. Coba Twin Tune ya, Tutun apa Twin Tune sama aja. tes sekali lagi. Oke. Suara jadul banget kan? Iya. Mobil kotak. Ciri khas mobil kotak zaman dulu. Jadi mengingatkan kita pada nostalgia jalanan masih sepi. Ah, Ngelaksonin hanya orang nyebrang aja. Ya orang nyebrang sembarangan. Ini gua rasa zaman dulu mah klakson nggak pernah dibutuhin. Jalanan sepi. ya cuma buat mengejutkan orang bengong Iya, karena sepi. karena sepi terus dadahin orang. Ya. Kalau sekarang klakson Berguna banget. fungsinya buat marah-marah. Marah-marah. Ini ada orang langsung ke kanan klaksonin gitu. Marah-marah di Biar jalan. tabrak. Daikohi. Jadi 50.000 aja ya Mas ya? Ya. Daikohi. Shopee Pay. Kita tidak terafiliasi oleh mereka. Orang tua. Biasa ngangkat mesin. Masuk angin. Sepi parkirannya ya. Sangat ramai. Lihat, sangat padat. Mobil siapa ini? Ya. Buat Bus lo klaksonin pakai klakson balap. Klakson mobil-mobil jadul. iya. Tin. Tubartin gitu ya. Kalau sekarang mah gimana sih bunyi sekarang mobil sekarang? King gitu pakai K. King gitu. King. Ring apa ring ya? Di mana masuk tolnya ini, Cuk? Nanti nih baru aduh. Nih, Kok ngelepas tuh. gas kayak ada krok gitu sih. Krek. Oh, ada yang pinter sih ya. Plat nomor apa? Ntar gue cek dulu dah. Di tol kan sepi. Sini aja. Jangan ntar kalau udah masuk. Hah? Di sini nggak boleh berhenti, Cuk. Dilarang menarik kendaraan, dilarang membawa penumpang pada kendaraan bak terbuka. Pendek.
bisa? Kali kentut. Apa karena kendor karena Kan ini tangannya mul beda. Tangannya mul luar biasa. Masih hujan kan dulu? Sekalian gua keluarin nih. Oh iya. Coba dulu. Anjo. Sehat. Pitek. Lah. Pitek ya. Enak banget ya. Langsung bos. Beneran banget ya. Iya. Gas juga jadi enteng banget pas pitek. Terus jangan kasih kendor. Lampu gua nggak ada. Ah, seriusan? Ada, cuma lampu gua nggak terang. Oh, Terus gitu doang Lampu jarak jauh? pandangnya. 2 meter doang. Lampu jauh juga segitu doang. Iya Allah. Mending pakai lampu jauh anjing. Jangan lah, kalau lampu jauh kan nyorotnya ke atas, kena spion orang kan. Udang liput. Oke, teman-teman. Sampai di sini dulu untuk POV pertama kali POV. Mungkin nanti lain waktu kalau misalnya ada waktunya kita bikin POV lagi ke mana saja. Oke, kita tutup. Mantap.